Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянтан вырсарникунччен Сочи хулинче пулӗ. Унта вӑл Пӗтӗм тӗнчери 12-мӗш инвестици форумне хутшӑнать. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче республикӑн Министрсен Кабинечӗ Группа Оргсинтез пӗрлешӳпе Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром предприятире ҫӗнӗ производство уҫас пирки килӗшӳ тӑвӗ. Чӑваш Ен Российские сети обществӑпа та малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Килӗшӳ тӑрӑх Шупашкарти электромеханика колледжӗн электроэнергетика отраслӗ валли специалистсем хатӗрлемелле. Пенси ӳстерме пулӑшакан патшалӑх программи ҫак уйӑхра вӗҫленет. Заявленисене ҫынсенчен малалла та йышӑнӗҫ. Анчах ун чухне патшалӑх вӑл ӗҫе хутшӑнмӗ. Программӑна кӗме васкамалла-и? Кӗмесен пире мӗн кӗтет? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пенси тытӑмне улӑштарас ыйту темиҫе ҫул каялла хускалнӑччӗ. 2008-мӗш ҫулта йышӑннӑ федераци саккунӗпе пулас пенсие ӳстернӗ ӗҫре патшалӑх пулӑшса пырать. Унпа усӑ курма пенсин перекет пайне ҫынсен ҫулталӑкне сахалтан та 2000 тенкӗ хумалла. Патшалӑх хывнӑ укҫана икӗ хут ӳстерсе пырать. Ҫак ӗҫре ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Халӗ сентябрӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пилӗк ҫул ӗҫлекен программӑпа заявленисем йышӑнма пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Енри Пенси фончӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынсен мӗнле программӑна хутшӑнмаллине тата мӗнле пенси фондне куҫмаллине хӑйсен шутламалла. Никам та никама та юри явӑҫтарма пултараймӗ. Енчен те пенсие патшалӑх хушма пулӑшу паракан программӑпа заявленисене октябрӗн пӗрремӗшӗнчен йышӑнма пӑрахаҫҫӗ пулсан, 2014-мӗш ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗччен хӑш пенси фондне куҫассине суйласан аванрах. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑман пенси фондне кӗнӗ чухне те специалистсем тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Пенсие патшалӑх хушса пулӑшакан программӑна Раҫҫейре паянхи куна 14 миллион ҫын кӗнӗ, Чӑваш Енре 180 пин хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавна май Раҫҫей Федерацийӗнче 21 миллиард, Чӑваш Енре 376 миллион тенкӗ пухнӑ. Енчен те патшалӑх программине кӗме ӗлкӗреймен пулсан, унта паянхи кун та кӗме пулать. Ӑна валли октябрӗн пӗрремӗшӗччен пенси фончӗпе килӗшӳ тунӑ организацисене пымалла. Вӑл е хӑй пенси фончӗ, е ӗҫ вырӑнӗ, е патшалӑх тытӑмӗнче тӑман пенси фончӗсем. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри предпринимательсем тинех ҫӑмӑллӑн сывласа яма пултараҫҫӗ. Вӗсен прависене малашне икӗ хут вӑйлӑрах хӳтӗлеме тытӑнӗҫ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Вячеслав Борисов тата предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес пирки килӗшӳ турӗҫ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра конкуренци аталансах пырать. Монополипе кӗрешес енӗпе те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑтартусем лайӑхланнӑран кӑҫал влаҫ органӗсене асӑрхаттаракан институт хута яма палӑртаҫҫӗ. Кун пек тытӑм 2010-мӗш ҫулччен ӗҫленӗччӗ. Ун чухне монополипе кӗрешекенсем ҫитменлӗхсене пӗтерме пӗр-пӗр организацие 45 кун панӑ. Тытӑма ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратсан Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем чылай йывӑрлӑха татса пама, ҫавна май саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем сахалланасса шанаҫҫӗ. Монополипе кӗрешекенсем бизнесменсен прависене йӑлт хӳтӗлеймеҫҫӗ. Халӗ вара, килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн, вӗсене предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Владимир Иванов пулӑшӗ. Китайӑн ӗҫлӗ ҫыннисем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Хӑнасем пӗр тӗллев – чӑвашсемпе усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелесе ярасси. Паян вӗсем Шупашкар хула пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Китай Халӑх Республикин Гуйчжоу провинцийӗнче ҫеҫ 40 миллиона яхӑн ҫын пурӑнать. Паллах, йышӗпе регион Чӑваш Енрен самай пысӑкрах. Ҫапах та хӑнасем республикӑпа кӑсӑкланаҫҫӗ, хӑйсен продукцине тата пирӗнне пӗр-пӗрин хушшинче ылмаштармалли майсене шыраҫҫӗ. Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн те мухтанмалли ҫук мар. Китайсене пирӗн енчи инфраструктура аталанӑвӗ, вӗрентӳ тытӑмӗ тата экономика ҫитӗнӗвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Ылмашу тата туслӑх килӗшӗвӗсене пӑхӑнса икӗ правительство хушшинче йышӑнусем кӑларса предприятийӗсемпе, тӗрлӗ организаципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш тӗлпулурах эпир килӗшӗвсен никӗсне хурасшӑн. Студентсемпе тата преподавательсемпе пӗр-пӗринпе ылмашӑнасси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Китай Чӑваш Енре вырӑнти университетӑн филиалне уҫмашкӑн та хирӗҫ мар. Студентсемпе обмен тума вӑл питӗ лайӑх. Студентсен пӗлмелле, мӗнле вӗрентеҫ, ҫӗнӗлле вӗрентеҫ, ҫӗнӗ производствӑсене пӑхмалла. Вӑл питӗ лайӑх, ун пек пулсан питӗ лайӑх пулать. Пирӗн студентсене те, Китай студентсем те килеҫ кунта, пирӗн пата, пирӗн университетра. Гуйчжоу провинцийӗн делегацийӗ хӑнара пӗрремӗш хут мар. Маларах вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗпе тата Гуйчжоу провинцийӗн университечӗпе вӗренӳ енӗпе килӗшӳ тунӑ. Ҫитес кунсенче Китай халӑхӗн ывӑл-хӗрӗ Чӑваш патшалӑх университетне тата Шупашкарти малта пыракан предприятисене ҫитсе курӗҫ. Хыҫҫӑн вара пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ килӗшӳсем тума пултарӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Хула администрацийӗ Шупашкарти лавккасене тӗрӗслемешкӗн черетлӗ рейда тухрӗ. Тӗрӗслекенсене Чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ мӗнле сутӑнни ҫеҫ мар, хакӗ те кӑсӑклантарчӗ. Лавккасенчи хаксем еплерех улшӑнса пынине тӗрӗслес тӗллевпе ятарлӑ рейд кашни эрнерех ирттереҫҫӗ. Тӗрӗслекенсен тимлӗхӗнчен вырӑнти лавккасемпе пӗрлех федераци шайӗнчен суту-илӳ организацийӗсем те пӑрӑнмаҫҫӗ. Афанасьев урамӗнче вырнаҫнӑ Калач лавккара ытларах чӑваш апат-ҫимӗҫне сутаҫҫӗ. Сутуҫӑсем каланӑ тӑрӑх, вырӑнта хатӗрленӗ продукцие халӑх ытларах кӑмӑллать. Ҫавӑнпа кун вӗҫнелле сентресем пушанаҫҫӗ иккен. Витринӑсем ҫине «Чӑвашра кӑларнине туянӑр» текен логотипсем ҫыпӑҫтарнӑ. Ҫакӑ вӑл апат-ҫимӗҫе вырӑнта туса кӑларнине пӗлтерет. Етӗрнерен илсе килнӗ пӗр литр сӗт кунта 32 тенкӗ тӑрать. Акконд фабрикин сӗтне вара 37 тенкӗпе сутаҫҫӗ. Хула администрацийӗн потребитель рынокӗн управленийӗн ертӳҫи Фасиха Солдатова каланӑ тӑрӑх, федерацин Атӑлҫи округӗн статистикин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Аккондран илсе килнӗ пӗр литр сӗте кунта пӗр тенкӗ те 50 пус хаклӑрах пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӑмарта статистикӑна ӗненес пулсан вунӑ штукӗ 37 тенкӗ тӑмалла пек. Кунта вара 44 тенкӗ лартса хунӑ. Калач лавккари ҫӑкӑр-пӗремӗк, канихвет, аш-какай, сӗт-ҫу пӗтӗмпех хамӑр тӑрӑхра кӑларнисем. Ытти лавккасемпе танлаштарсан кунта хаксем вӑтамран илес пулсан пӗр-икӗ тенкӗ йӳнӗрех. Федераци шайӗнче ӗҫлекен суту-илӳ организацийӗсен хакӗсене тӗрӗслес тӗллевпе Максим Горький проспектӗнчи Спар лавккара вара тӗрӗслекенсене кӗтмен. Лавкка директорӗ тата аслӑ специалист вырӑнта ҫуккине пӗлтерчӗҫ. Кунти лару-тӑрӑва аслӑ сутуҫӑ лантарса пачӗ. Купӑстана, кишӗре, ҫӗрулмине Патӑрьел районӗнчен илсе килни вара савӑнтарчӗ. Спар лавккан сутуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх вырӑнта туса кӑларнӑ продукци лайӑх сутӑнать иккен. Ҫӑкӑр, аш-какай, пахча ҫимӗҫ хакӗсем федерацин Атӑлҫи округӗн статистикин вӑтам кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн. Анчах та кунта кӗрпе, сӗт-ҫу, сахӑр ытти ҫӗртинчен кӑшт хаклӑрах иккен. Фасиха Солдатова пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек рейдсем хыҫҫӑн лавккасенчи аслӑ специалистсемпе хаксене чакарттарас тӗлӗшпе ятарлӑ пухусем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ыйтнине пӑхӑнаҫҫӗ. Анчах каланине хӑлхана та чикменнисем те пур иккен. Кун пек хӑтлансан вара пуҫран ачашламӗҫ, саккунпа килӗшӳллӗн штрафлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Фасиха Солдатова лавккасенче ытларах чӑвашра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ сутмаллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа илемлетнӗ ӳкерчӗксем, урапа ҫинче куҫса ҫӳрекен ҫемҫе пуканесем. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Хусан маҫтӑрсен «Асамлӑ тенкел» ятпа курав уҫӑлчӗ. Вӑл Шупашкарта октябрь вӗҫӗчченех пырӗ. Куравра куҫа илӗртекен пуканесем нумай. Кӗҫҫерен те ҫакӑн пек теттесем ӑсталама пултарни вара калама ҫук тӗлӗнтерчӗ. Кунта урапа ҫинче куҫса ҫӳрекен чее кушакран пуҫласа пӗчӗк шӑшисем таранах. Курава тӑратнӑ ӗҫсенчен чи интересли вара асамлӑ тенкел. Кунта кашни килекен ун ҫине ларса шухӑша кайса ӗмӗтленсе ларма пултарать. Ҫак сак ҫине ларса ӗмӗтленсен вӑл ҫитес вӑхӑтрах пурнӑҫланӗ теҫҫӗ Хусан хӑнисем. Асамлӑ тенкел курав Хусанти пултаруллӑ маҫтӑрсен пӗрлешӗвӗн ячӗпе пӗр килет. Пирӗн пата килнӗ сакӑр ӑстаҫӑ кӗҫҫерен тунӑ чаплӑ ӗҫсемпе Шупашкарта пурӑнакансене тӗлӗнтерме шут тытнӑ та. Пулатех пулмалла вӗсен. Кӗҫӗн ҫулхи ачасенчен пуҫласа аслисем таранах килме пултараҫҫӗ кунта. Кураври ӗҫсенче пирӗн шалти кӑмӑл-туйӑм палӑрать, мӗн каласси пур ӗнтӗ. Пирте кашнинчех ачалӑхри асамлӑ асаилӳ пурӑнать теҫҫӗ маҫтӑрсем. Ӑстаҫӑсем пире савӑнтарнӑ хыҫҫӑн Йошкар-Ола, Зеленодольск хулисенче курав йӗркелеме тӗв тунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче пӗрремӗш хут пултарулӑх профессине тупма ятпа пысӑк форум ӗҫлерӗ. Ӑна ирттермешкӗн йӗркелӳҫӗсем кӑҫал Чӑваш Республикин грантне ҫӗнсе илчӗҫ. Форума шкул вӗренсе пӗтерекенсем республикӑн мӗнпур хула-районӗнчен килсе ҫитнӗ. Культурӑпа искусствӑсен фойе залӗнче вӗсене валли ятарлӑ лаптӑксем хатӗрлесе хунӑ. Пулас алӑ ӑстисем халӗ вӗсем Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Хӑнасем валли тӗрлӗрен мастер-классем ирттерчӗҫ. Ҫапла майпа профессине суйлакансем ку е вӑл ӗҫпе ҫывӑхрӑнах тата студентсенчен тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Пӗри тӑмран кӳлепе ӑсталать, тепри ҫав самантрах портретсем ӳкерет. Тата теприне сцена та кирлӗ мар, хӑнасем умӗнчех саксофонпа илемлӗ кӗвӗ шӑрантарать. Ҫакӑн йышши культурӑпа искусство профессийӗсемпе паллаштаракан пысӑк форума йӗркелеме паллах ҫӑмӑл мар. Анчах институтри вӗренӳпе социаллӑ ӗҫсен проректорне Геннадий Петрова йывӑрлӑхсем тытса чарман. Эпир пӗлтӗр ҫак форума ирттертӗмӗр, анчах та укҫа пулманнипе пире йывӑртарах килчӗ. Кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илтӗмӗр, ҫавӑнпа ҫакӑн пек пысӑк форум тума май килчӗ. Паянхи форума 450 яхӑн шкул ачисем килчӗҫ. Ялсенчен, районсенчен. Ҫак форумра эпир вӗсене республикӑри училище культура, музыка училищи, институт культури, ӳнер училищине мӗнле вӗсем специальностьсем пама пултараҫҫӗ паянхи шкул ачисене. Форум чӑваш халӑхӗн культурине аталантарнисӗр пуҫне ҫав самантрах хуласенчи тата ялсенчи ҫамрӑксене пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ кӑмӑла каякан профессине суйлама пулӑшать. Регистраци иртнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем пурте училище ҫумӗнчи театра улӑхрӗҫ. Унта Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче, Чӑваш Республикин училищинче, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем концерт йӗркелерӗҫ. Ҫакӑн евӗр илӗртӳллӗ номерсем хыҫҫӑн, паллах, Чӑваш Енри ҫамрӑксем хамӑр республикӑри аслӑ шкулсенех вӗренме шухӑш тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. 2014 ҫулта Сочире иртекен Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ Чӑваш Ене ҫитиччен 3 уйӑх юлчӗ. Унччен ку енӗпе ӗҫлекен республикӑри йӗркелӳ комитечӗн факел йӑтакансен ячӗсене палӑртмалла. Олимп ҫулӑмӗ Мускавран октябрӗн 7-мӗшӗнчен ҫӗршыв тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухать. Унпа Раҫҫейре пурӑнакан 130 миллион ҫын мӑнаҫланма пултарӗ. Ҫулӑмпа 65 пин ытла ҫухрӑм тухмалла. Вӑл автомашинӑпа та, пуйӑспа та, самолетпа та, юланутпа та ҫухрӑмсене кӗскетӗ. Олимп вӑййисен историне илес пулсан хальччен ҫакнашкал вӑрӑм эстафета пулман. Сочире иртекен хӗллехи Олимп ҫулӑмӗ 2900 ял-хулара ялкӑшӗ. Ӑна 14 пин ҫын йӑтса чупӗ. Олимп ҫулӑмӗ Чӑваш Ене кӑҫал декабрь вӗҫӗнче ҫитет. Ӑна чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илӗҫ. Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫулӑмпа 160 ҫын чупӗ. Вӗсен хушшинче тренерсем, спортсменсем, культурӑпа искусство ҫыннисем, врачсем, хӑйсене ӗҫре кӑтартнӑ ҫынсем. Шупашкар урамӗсем тӑрӑх эп каларӑм ӗнтӗ, 30 километр пирӗн дистанци хатӗрленӗ. Кашни факел йӑтакан вӑл 200 метра яхӑн чупать. Чӑваш Енре ҫулӑма кам йӑтса чупасси пирки калас пулсан, хальлӗхе 32 ҫын хушамачӗ ҫеҫ паллӑ. Тата 128-шне палӑртмалла. Паянхи ларура ҫав чыса тивӗҫҫисене тепӗр уйӑхран палӑртма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Урамра кӗркунне. Апла-тӑк налук тӳлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Перекет банкӗ ҫакна меллӗ тума сӗнет. Транспорт, пурлӑх тата ҫӗр налукне килтен тухмасӑрах тӳлеме пулать. Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗнче Перекет банкне онлайнпа налук тӳле акци пуҫланчӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Камӑн Перекет банкӗн картти пур, унӑн халӗ налуксене ҫӑмӑллӑнах тата хӑвӑрт Перекет банкӗ онлайн интернет-ресурс урлӑ килтен е офисран тухмасӑрах тӳлеме май пур. Уншӑн комисси те илмеҫҫӗ. Ку вӑл питӗ ансат, кирек хӑш вӑхӑтра та тӳлеме пулать. Харпӑр хӑй кабинетне кӗме банкӑн кирек хӑш банкомачӗ урлӑ карта логинӗпе парольне илмелле. Ун хыҫҫӑн www пӑнчӑ Сбербанк пӑнчӑ ру сайтра Перекет банкӗ онлайн уйрӑма кӗмелле. Банкӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющин ӗҫӗсене туса пыракан Константин Киргизов каланӑ тӑрӑх, Перекет банкӗ онлайнпа карттӑллӑ 78 пин ҫын туслашнӑ. Малашлӑхра ҫак йыш ӳсесси куҫкӗрет. Республикӑра пурӑнакан 720 пин ҫыннӑн банк картти пур. Вӗсенчен ҫур миллион ытла унпа час-часах усӑ курать. Пӗлетӗр-и, юлашки ҫур ҫулта налук инспекцине килнӗ тӳлевсен 95 процентне ҫынсем Перекет банкне каймасӑрах онлайн мелӗпе куҫарнӑ. Пирӗн сайта кӗрсен те ҫавах, тет налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Юрий Евлампьев. Банкӑн сервисне уҫмалла та тӳлемелле. Перекет банкӑн клиенчӗсен йышӗ ӳссех пырать. Паян карттӑпа ӗҫ укҫи кӑна илме пулмасть. Вӑл пулӑшнипе банк паракан ытти ырлӑхпа та туллин усӑ курма май пур. Ҫакна валли пур ҫӗрте те ҫӗнӗ пунктсем уҫаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫнелле вӗсен шучӗ сакӑр ҫӗре ҫитмелле. Банк клиентсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манмасть. Парольсемпе операцисене пӑрахӑҫланӑ чухне усӑ курма юраманни пирки асилтерет. Пароле ултавҫӑсем кӑна ыйтаҫҫӗ. Перекет банкӗ онлайнра кирек хӑш вӑхӑтра та регистрациленме май пур. Ҫакна октябрӗн пӗрремӗшӗччен пурнӑҫласан налук тӳлекенсене вара парнесем кӗтеҫҫӗ. Апла пулсан васкӑр перекет банкне ҫитмешкӗн. Игорь Поручиков, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.